Martang yang mahita Mola tema Tuhan dia siroh tolong roham di bagasan tikio Tuhan di leon horo pehami tiki lahu tu mangihon hatam ubaini asa hupeop jalahu lahon hami hatam nabadie pargugoi hami marhite totimi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatan itu hatta dihita di bagasa tikion di mana tersurat di buku Yeremia 22 ayat 1 ayat sia. Songron mahatana rak mahita tumangihon boti hatani Jahoba tuat maho tu bagas ni raja sian Juda jala hatahon madisi hataon dohonon muma tangihon mahatani Jahoba hale raja ni Juda na hudul di atas bangsa ni si David ho dohot akan aposom dohot na nirajaanmu akan abongot tu akka harbanganon boti hatani Jahoba rado ti hamuma uhum dohot hati goran jala palua hamuma na tersamuni sian tangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabaik gugu tu halak dagang tu natading dilapin dohot tu nama balu jala urang duruson hamu mudar nasomar pipot dingananon ai molo diradoti hamu hatau deng saya dong do masuk tupit tu ni bagasan raja akan namar habangsa di habangsa ni si David akan namar si hudul di hureta dohot di hoda nang ibana nang akan aposona dohot ni rajaanna alai molo so ditangihon hamu aka hataon nunga pola marware auto akadiriku ninna Jahoba ikon gabi halongangan bagason ay songonodo hatani Jahoba taringo tu bagas ni raja sian Juda gileat do honian diau ale punsu di Libanon ikon gabi halongonan do hoba henoku gabe huta akan nasomar pangisi jala ahu padirion dopak ho aka jolma pangago mga loho ganup mardongan senjata nasida madabu hau ares akan apinilitmu jala manipalhon tu bagasan api jala toro bangso mamolu siyan labung ni hutaon jala didokbe ganup tudonganna buasa tung songoni bahenon di Jahoba tu tahun nasai bolonon jadi dohonon nasida ma ala tina dikon nasida padan tu Jahoba debatata nasidai jala marsobba tu akka debata sileban huhut mangoloi nasida songoni do sahatna da dihita saluhutna parjolo adora so tatangihon hatan itu haton usa pahami majo syanon tuhita shalom horas jaladami madihita amanginang sonari tabege majolo hatan itu hatta songotor puk ni jamitata tuhita di bagasan mingguon mana tersurat sian buku nabadia Yeremia 22 ayat 1 sia dohot guarni minggu sadarion ima minggu pasapuluhon dung trinitatis jala tema ulahon mahasitongan dohot habonaron molu hubereng do temaon sonari jolma na maulan mangulahonon alai molu mangulahon kebalikan ni temon namuran ai namura do mangulahon akka nasositong akka natigor nasotoho nasodenggan dohot na asing idombahin di jamitaon asa disosoi hita asa disosoi bangso Israel mangulahon hasitongan dohot habonaron adong sada ilustrasi songono saritana di sada tiki adong masa halak bawa marumur 40 tahun jalaibana dang halak Kristen boy dohonon nasomanada Tuhan di ngoluna sikat ni saritaon di perusahaan gudang akan masa manang boy dohonon aka karyawan holan na honalagan manang naholan murugan
Didok pimpinan perusahaan na kahatanan na sodenggan gudang nahon na PHK jala dohot may bana disi ala ni emosi na ujung na di boniba nagkeputusan asa haruar sian perusahaan ni sadari itor haruar ibana siani jala mulak dungi mardalan may bana orang lobi 500 meter dibereng ibana masada gereja pas musya arong sada perempuan mana na koster petugas kebersihan na lagi karejo gabe didapoton na putus karejo on ma petugas kebersihan ni didok permisi jo inang boy doa masuk tu kareja on jala laus jalu si petugas perempuan ido si bawa na hona PHK boy amang ninna dung masuk na sida tu bagas gereja didok si bawai muse buhado cara na martangyang dia jari petugas kebersihan ni masih bawai martangyang tike martangyang ibana manetek may luna mamereng na masa di ngoluna keluarga na marbadai hona PHK parsauran na pe tu akadongan na hurang denggan dohot akana asing dosinong martangyang ibana makatai masih bawai dohot si burua petugasi laus didok petugas perempuan itu si bawa lobi sian na di alaman mon nunga hualami alai ahu madok maulate tu Tuhan hidup bahin au boy rupi satu sonari karejo di gereja ninna ibana masalah doamu kau dan aku hanya mampu menjawab ya dalam nama Tuhan Yesus. Lapatan isari tahun namari pola maya manginang hasitongan do tati goron dang namaul dapot hita dus mai songon pengalaman ni si bawa dohot si berua petugas nasoma dapot keadilan dohot kebenaran alai anggo hasitongan do habonaro ni diulahun nasida do ido hubai dipakilala huasoni Tuhan ditikin nasida ditindas saunari pe diturpuk ni jami tahun songot temata sadarion disuruh hita asa maulau nasitongan do hati goran di ngolut tabe damang dohot dainang na dihaulongan di bagasan Kristus Yesus songonon mahatani tuhata dihita di bagasa tikyon disadatikki disuruh di batado panurirang Jeremia asa tuat tu bagas ni Raja Juda jala dung sahat di bagasi disuruh Jehovah do si Jeremia lau pasahaton hatana takas may tahe diturpukon di jauh di batado panurirang Jeremia lahu mangapuli dohot mangalehon semangat tuah ka bangso Israel asa unang madele na sida jala pasingoton akka panggonggomi asa marhamu baon ni roha asa manarihon parngoluan ni bangsona marhite na mga rado ti uhum dohot hati goran paluaon akan atarsamun siya tangan ni halap pangarupa jala unang mga rupa manang mabahin gogo tu halak dagang tunatading dilapin dohot tu na mabalu jala unang maduruson mudar naso marpipot buasa perjolo di pasahat panurirang Jeremia itu panggonggomi alusna asa takas na sida padalaton uhum dohot aturan ni parbangsoon asa na sida perjolo nagabi siteruan ni bangsoi baru pe boy mamisang bangsoi molo naso mangulahon naso uhum dohot hasitongan perjolo suku-sukun tuhita na mabigay hata ni Tuhanon buasa uhum dohot hati korani di pasahat tu bangso dohot Raja Juda alusna ala uhum dohot hati koran ni Tuhan tiki inung nga di papiol-peol uhum dohot patu pahon manok bade batasi leban hati hayaka perusahaan mangulahon pemerasan merampas halak na pugus manindas halak nasing yatim dohot halak na babalu jala na paling ngeri na ima manghukum dohot mabinasaon halak na somarsala saluhut na pe akka panggonggomi uluan pemimpin holan na mga luluy keuntungan
jala mangudupahon tanggung jawab tu rakyatna. Saluhut nai salado di jolo ni debata. Ido bay na cit perngulun ni nasida. Uhum ni nasoboy de lakon nasida. Ima hamu baon ni roha manang na pertobatan. Di panguluas sonari pe, saya dong do pangkonggomi uluan pimpinan na somian di bagasan na citongan do habonaron. Nabaduahon, holong ni debata tu bangso juda diturpukon, lasong ni do holong ni rohani debata tu hita di bagasan partikenon. Satia do debata di padan na di dok nasian mulana. Jalahin norhon ni holong nai, ido bain mangul hitan waing. Jauh-jauh mengaradut uhum, ido nanaing ulahonot tadi ngulut taun. Asau nang lias rohatta tu akena pugus. Na sopot marama somarina, nama balu dohot akena gale. Gariada dada songoni do syurupan. Songoni dok ni Tuhatta Yesus Kristus di Matius 5 ayat itu. Martua ma na asiroha ai sia-sia do nasida. Alani iko dumengkat do parpungon hala Kristen sia na asing humaliang na. Patoluhon, si paingot dihita marhite hatorangan ni jamita sadarion. Molo halak masumangulahon hati goran, ima na mardebata sileban. Sa halak pagkonggomi pimpinan, ikon biar mida Jehovah. Pasti ulahonon na do hati koran. Syuloy hata ni Tuhan, uhum, sabam ni roha, tulus, jalamian di bagasan dame nasian Tuhan Yesus Kristus. Persia mahita, songotona na pinasahan ni si Jeremia imana parjolo, adong pakirimun na marhamubaw ni roha, jala asado sian agka uhuman. Napaduahon, hati goran dohot holong ni debata, dilehot kesempatan tu hita, tu ruasna, tu saluhut na porsia tu ibana. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan Jehovah, mole ate ma Tuhan, nunga hutangi on hami hatami, diajari hodo hami Tuhan lahu mangulahon, hasitongan dot hati koran di ganupar ngulun nami be, atong margogo mahami Tuhan, jalaboy hulahon hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.